Feria secunda, infra hebdomadam quartam quadragesime. Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec lexio sancti evangelii secundum Ioannem. In illo tempore, exi diesus a Samaria in Galileam, ipse enim Iesus testimonium perivuit quia profeta in sua patria honorem non habet, Cum ergo veniset in Galileam, exceperunt eum Galilei, cum omnia vidisent, quae fecerat Ierosolimis in die festo, et ipsi enim venerant in diem festum. Venidergo iterum in cana Galilei, ubi fecit aquam vinum, et erat quidam regius, cuius filius infirmabatur Cafarnaum. Ic cum audiset, cuia Iesus advenerit a Judea in Galileam, Habid ad eum et rogabat ut descenderet et sanaret filium eius incipiebat cipievat enim mori. Dixit ergo Iesus ad eum, nisi signa et prodigia videritis non credetis. Dixit ad eum regius, domine, descende prius quam moriatur filius meus. Dixit ei Iesus, vade, filius tuus vivit. Credidit homo sermoni quem dixit ei Iesus et ibat. Iam autem eo descendente, servi eius ocurrerunt ei dicentes quia filius eius vivit. Interrogabat ergo oram abeis, in quam elius abuerit. Dicerunt ergo ei, eri, ora septima, reliquit eum febris. Coniovit ergo pater quia illa ora erat in qua dixit ei Iesus Filius tuus vivit et credidit ipse et domus eius tota Hoc iterum secundum signum fecit Iesus cum venisset a Judea in Galileam Verbum Domini En aquel tiempo salió Jesús de Samaria para Galilea Jesús mismo había hecho esta afirmación: Un profeta no es estimado en su propia patria. Cuando llegó a Galilea, los galileos lo recibieron bien, porque habían visto todo lo que había hecho en Jerusalén durante la fiesta, pues también ellos habían ido a la fiesta. Fue Jesús otra vez a Caná de Galilea, donde había convertido el agua en vino. Había un funcionario real que tenía un hijo enfermo en Cafarnaún. Oyendo que Jesús había llegado de Judea a Galilea, fue a verle y le pedía que bajase a curar a su hijo que estaba muriéndose. Jesús le dijo, como no veáis signos y prodigios no creéis. El funcionario insiste, Señor, baja antes de que se muera mi niño. Jesús le contesta, anda, tu hijo está curado. El hombre creyó en la palabra de Jesús y se puso en camino. Iba ya bajando cuando sus criados vinieron a su encuentro diciéndole que su hijo estaba curado. Él les preguntó a qué horas había empezado la mejoría y le contestaron, hoy a la una lo dejó la fiebre. El padre cayó en la cuenta de que esa era la hora cuando Jesús le había dicho, tu hijo está curado. Y creyó él con toda su familia. Este segundo signo lo hizo Jesús al llegar de Judea a Galilea. Palabra del Señor. Metade tas duo gemeras, excelzen e keizen eisten Galilean. Autos gar Jesús, emarturesen, hoti profetesente idia patridi, timen u Ότε ούν έλθεν εις τεν Γαλιλάιαν, εδέξαν το αυτόν χοι Γαλιλάιοι, πάντα χεωρακότες, χωσα επόγεσεν εν χειροσολύμοις εν τε γεωρτέ καί αυτοί γάρ έλθον εις τεν χεορτέν. Έλθεν ούν πάλιν εις τεν κανά τες Γαλιλάιας, όπου επόγεσεν το χύδωρ οίνον, καί εν της βασιλικός, ὅ ιός, εσθένεϊ εν καφαρναούμ, ούτως ακούσας ότι Ιησούς χέκει εκ της Ιουδάιας εις Γαλιλάιαν, απέλθεν προς αυτόν, καί ερώτα χινά καταβέ, καί ιάσεται αυτού των χουιών, εμελεν γάρ αποθνέσκειν. Είπεν ούν ο Ιησούς προς αυτόν, εάν με σε καί τέρατα είδετε, ού με πιστεύσετε. Λέγει προς αυτόν ο βασιλικός, «Κύριε, κατάβεθη πριν αποθανείν το παιδίον μου». Λέγει η αυτόχο Ιησούς, «Πορέου, ο χουλιός τσέ». Επίστευσεν ο άνθρωπος το λόγο χον έπεν αυτόχο Ιησούς καί επορέουετο. Έδεδε δε αυτού καταβάινοντος, χοϊδούλοι αυτού επέντεσαν αυτό λέγοντες χωτί έχω πάει αυτούτσε. Επίδετο ούν τεν χώραν παρά ούτων εν χε κομψότερον έσχεν. Είπαν ούν αυτό χωτί εχθές χώραν εβδόμεν αδε αφέκεν αυτόν χω Έγνω ούν χω πατέρ ότι εν εκείνεται χώρα εν γε έπεν αυτό ο Ιησούς, ο Υιός σου τσέ, καί επίστευσεν αυτός, καί χεωικία αυτού χόλε. Τούτο δε πάλιν δεύτερον σε μέγιον επόγες εν ο Ιησούς, ελθόν εκ της Ιουδάιας, έιστεν την Γαλιλάιαν. Ο Λόγος του Κυρίου. Δόμινους Βοβίσκουμ, Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus amen. Laudetur Iesus Christus.